Welcome to PortAventura. Tonight, we embark on an exciting journey of dazzling sights and sounds. Bienvenidos a PortAventura. Esta noche nos embarcaremos en una sorprendente aventura de paisajes y sonidos deslumbrantes. Bienvenue à PortAventura. Ce soir, nous vous embarquerons dans un voyage éblouissant de lumière et de son. I ara, vine amb nosaltres al voltant del món, viatjant a sorprenents terres plenes de fantasia i imaginació. And now, come with us around the world as we travel to exciting lands full of imagination and magic. Y ahora, ven con nosotros alrededor del mundo, viajando a sorprendentes tierras llenas de fantasía e imaginación. Et maintenant, accompagnez-nous autour du monde, en voyageant à travers de pays excitants, pleins d'imagination et de magie. Us presentem Fiesta Aventura!